Tegelikult kõige paremad teekonnad algavad just loomulikust üksteise leidmisest ja nii me ka Aires tegelikult üritame seda tohutult algatada, et tänasel päeval, kui me oleme peaaegu üle poole aasta, juulis 2022 alustasime siis täiemahuliselt teenuste pakkumistega tööstusettevõtetele. See ei ole olnud pikk aeg, et ettevõtted aru saaksid sellest, et mida siis Aire neile päriselt pakub teenuste mõistes ja mis on see väärtus, mis nendest võiks välja tulla ettevõttele. Ja täna me olemegi olnud väga õnnelikud, et meil on niisugune tööstusettevõte, keda täna esitab Erki Hiiumaalt, AS Taale. Ja meie teekond tegelikult on väga loomulik olnud, et meil oli TalTechis rattamatk Hiiumaale suvel, kus töötajad käisid ja siis Emmastest natuke eemal Leisu külas, vabandust. Saaremaal, vaid Hiiumaal. Saaremaal on Leisi, Hiiumaal on Leisu. Ja siis seal kohtusime Erkiga. Mul tegelikult oli pildikesi välja pandud, aga need on kuskile kadunud, seal on slaide vahepeal vahetanud sellest ilusast päikselisest päevast, aga tõesti. Me oleme nüüd alustanud Taalega 5 kuud teenust ja see on tegelikult väga tore teekond, et kui me ütsime kohale, siis need küsiti, et mis on teie tänased kõige suuremad valukohad ettevõttes ja siis sealt juba läks jutt sellele, aga meil on Aire ja Aires saate abi, et Erki saab tutvustada neid ja ma olen ka toetatud teenus on olnud, et ongi tehisintellekti just nõustamine, robotiseerimise otstarbekus ja ka koolitused, millest aktiivselt osa võtnud, et mis on nüüd need kasud, mis on ettevõttele toonud ja sellest saad rääkida edasi. Aitäh! Nii, tere! Mina olen siis Erki, tulen Hiiumaalt Talest ja räägin siis meie teekonnast Aire teenustest. Tegeleme plasti suure valu ja ekstrusiooniga, et esimene detail kukkus 1986 juba. Pole olnud automatiseerimist ega midagi, vaid kõik toimus käsitsi. Tsükli kaupa, ukse kinni pressil, mis seal all on küll natuke kaasaegsem kui tol ajal oli, aga siiski. Kõik toimus käsitsi, tsükli kaupa. Inimene pidi just kinni panema, käivitama. Ja siis 91 aasta oli kokku suur erastamine ja pandi jälle töötajad, kes oli nii-öelda suveniiripäevadel, oli kuulus Tale nööbivabrik Hiiumaal, 40 endist töötajat, circa panid rahad kokku ja erastasid hoone ära ja sealt läks siis plasti suurepalu tööle. Pikaaegsem klient on hetkel Henkel Global, kelle me toodame nii Agroflexi vahu tooteid kui ka silikoni, mida täna enam nii väga päevakorras ei ole. Ja et üldse suurtele toota on vaja ISO 9001, 14001 keskkonna ja kvaliteet ISO. Vastupidises järjekorras keskkonna ja kvaliteet. Aga et seal on nagu see nõue, et kui üks nõue kehtib kõigile, et siis pole vahet, kas su tootmine on Hiinas, Indias, Eestis, et see peab olema täidetud. Et meie klientideks on ka ABB, ennem esines, Ensto, Seal Value Euroopa, et kõik siuksed suuremad kliendid, kellega on väga pikaaegne koostöö. Henkel on 30 aastat, Ensto circa 25 umbes, ja Seal Value Euroopa on siis kõige noorem, circa 10 aastat. Nendega siis jätkame igapäevaselt koostööd. Hetkel on meil 3000 ruutmeetrit tootmise laopinda, tänase seisuga 47 töölist. Arvestades majandusolukorda see natuke väheneb, aga see on paratamatus, et sinna pole midagi teha. Et kuna tarneahelad ja kõik nii tihedalt omavahel seotud, et igal tootjal on veel omakorda 10 edasi müüjad, siis tegelikult see, ütleme nii, et kui esialgne poliitiline olukord, mis meil praegu on ida pool, ilusti öeldes, et siis seal
tuleb nii-öelda pika kummipaelaga, sest seal on hästi palju edasimüüjad ja vahendajaid, kes ikkagi otsivad viimse võimaluse nii oma äri edasi ajada. Aga see järjest tõmbab koomale ja sealt see kummipael nagu tuleb järjest tihedamalt vastu kintsu tagasi. Aga see selleks, et tänase seisuga on meil 35 survevalupressi, mida 5 on täis elektrilised survetugevusega 35–550 tonni. Et pildil survevalupress all vasakul on siis kõige kaasaegsem, mis on täis elektriline. Seal ei ole mitte grammigi hüdroõli, et töötab ainult puhtalt energia pealt. See on suur kokkuhoid võrreldes vanakooli pressidega, kus on circa 200 liitrit käib enam-vähem paagis. Ja see soojeneb mitu tundi enne kui käima läheb. Elektripress tarvitab energiat ainult siis, kui ta töötab. Surub, tagasi, lükkab välja, surub. Vahepeal, kus on jahtumisajad, muud asjad, tema energiat ei kasuta. Siis on meil 3 ekstruuderliini. Võimsusega saame teha kuni 30 mm läbimõõduga torusid. 6 automaatset koosteliini. Need on valmistatud kõik meie klienti põhiselt, et käsitöö on ära likvideeritud, on asendatud koosteliinidega. Ainult asi, mis praegu veel hetkel on käsitsi, on pakkimine. Aga musta töö teeb ära koosteliinid. Tuua näiteks, kui hetkel opereerib meil 3 koosteliini, kiirematel aegadel on meil seal peal olnud 4 vahetust. Igas vahetuses 4 inimest. Tänasel päeval on 1 inimene liinide peal. Sealt pealt juba saab näha, mis tegelikult, kui panna kas või natukene mõelda edasi, et ei pea olema täisautomaatne lahendus, piisab ka ainuüksi, kui on koosteliinid, et mis kokkuhoid sealt pealt võib tulla. Et kui on täis automaatne, et seal kindlasti on omad nüansid, mis hakkavad rolli mängima. Aga see on kõik nii spetsiifiline, et sellest mina täna ei räägi, et sellest võib keegi teine kunagi homme rääkida. Ja kellel on rohkem huvi meie tootmise kohta on siis tale.ee, sealt saab vaadata. Pildi peal on muideks sõbrapäeva pilt, ülemine, ilus päiksene päev, see on meie tootmismaja, ehitatud 1900, 2-korruseline, sinna peal on teine korrus ehitatud, kõik on uhked maakivid, et kes satub Hiiumaale, võib meile külla tulla, ikka võtame vastu, pole probleemi. Või kellel on survevalu kohta küsimusi, alati pöörduda meie poole, püüame ikka aidata. Alla meie kõige parempoolne pilt on siis meie klientide vormid, tegeleme enamjaolt siiski allhankega ja nendes ruumides on siis kontrollitud niiskus, temperatuur, et vormides ei tekiks pahasid asju, kauste, hallitus, kõik mis metalli tapab. Kõik mis metalli tapab jälle tooteid, muudab tsükli aegu ja see venitab tootmisprotsessi, mis ei ole ei kliendi huvides ega meie huvides. Kellelgi on küsimusi, tahab midagi küsida või pärast poole teeme, kui peaks olema. Jooksvalt, kui on, siis tuleb. Ja. Et siis siin oleme 2 pilti, mida hetkel ei ole. Nagu Evelin rääkis, kõik see meil alguse ühest ilusast päevast oli meil kollektiivne puhkus. Juhataja helistas ja ütles, et TalTechi jalgratturid tulevad. Nojah, mis teeme? Ma olen puhkusel, kui sina oled valves, siis sina tegeled. Ja siis tuli need 100 jalgratturid kohale ja oli kena hulk oli rahvaste õue peal. Ja siis viimane küsimus oli, et mis on tänasel päeval teie kõige suuremad probleemid. Ja siis ma kogemata või ma ei teagi, käisin välja üks lause, et digitaliseerimine ja robotiseerimine. Et mis meid mõjutab, on kindlasti töötajaskonna vananemine. Et meil on aktsiaselts, me oleme kõik puhtalt Eesti kapitali, meil on kõik kohalikud elanikud, on ka osanikud seal. Ja ütleme nii, et ennem kui me peame hakkama suurt värbamist tegema, me oleme siukse viimase 5 aasta sees. Et kui me tänasel päeval enam ei tegele ei robotiseerimise, automatiseerimisega, siis mingil hetkel peame hakkama meeletult tööjõudu värbama.
kuskil 5 aasta pärast circa 15 inimest, mis on nagu väga raske surve olla mõistes, et meil käib töö 24/7 põhimõtteliselt, tänasel päeval 24/5. Aga siiski, et väga raske on leida inimesi, kes oleks nõus tulema öösel tööle, seal olema ja tegema väga monotoonset tööd. Räägime tagapool, et pigem on nagu just tööjõu probleem, mis sunnib nagu automatiseerima. Ja siis sai Eveliniga Haapsalus kohatud koolist tulles, sai lõpuks peale pikki komistusi, ponistusi, saime kokku ja saime jutu peale ja siis sealt hakkas nagu jarnema, et saime kokku. Selle tulemusel tänasel päeval on meil robotiseerimise nõustamise raport, AI raport, mis nagu peegeldab väga hästi meie nagu vajadust nagu selle järgi, sest et meil on, nagu ma ütlesin, töötajaskond vananeb, töö on monotoonne, et seal ei ole nagu meil väljapääsu. Me peame kas seda pärast korvama noorema tööjõuga, kuidas, mismoodi seda tänasel päeval hetkel on väga raske öelda. Et võib-olla teil mandril on teistsugused probleemid, aga meil hetkel on nagu Hiiumaal siuksed probleemid. Et see on kindlasti nagu üks meie nõrgima külgi praegu. Siis sai käidud koolitusel, digitaalne tootmine ja tööstusrobotite rakendamine tootmises. Ausalt öeldes, võib ausalt rääkida. Ikka muidugi. Ilgelt jama tundus alguses, esimesed 10 minutit. Räägiti keevitamisest ja asjadest ja mul oli nagu konkreetselt plastis, et mis ma seal teen. Pigem nagu, kui satute, et siis mõelge nagu enda tööstuste kontekstis, kuidas te nagu suudate selle teadmisega enda tööstuses peale hakata. Et rääkis keevitamisest, aga mina nagu kogu aeg mõtlesin, et okei, et loogiline, et kui robot teeb, et järelikult ta suudab ka pakkida, ta suudab teisi asju teha. Kõik tuleb nagu teistmoodi teha, et raske on, aga tehtav ja peale seda saad nagu rohkem motivatsiooni juurde või kas või julgust jälle edasi pöörduda, küsida, et seda ei tasu nagu karta. Seal Aires on tugev meeskond, head kontaktid, et kõik on tehtav, et pole üldse probleem, et julgustan kõiki sinna minema. Ja samamoodi raportid, mis sealt tulevad, et need on väga head nagu näitamaks kõrvaliste isikutena, kes seal käivad ja suudavad peegeldada kas või juhtkonnale tagasi. Et tegelikult on nagu seda ikkagi vaja. Et pigem kui me räägime sellest, et siis jääb taha nagu numbrit peale asi pidama, et mis see tasub, mis see teeb, et mina konkreetselt pidin tegema demo projekti jaoks 8 lehekülge arvutusi ja tõestama, et see asi on nagu seda väärt ja sealt nagu tuli positiivne tuli, peale seda nagu saime edasi liikuda. Aga vahest on see, et sa pead nagu meeletult tõestama, et see asi on seda väärt, ei tasu kohe lusikad nurka visata, kui keegi ütleb sulle ei. Pigem nagu tegeleda sellega edasi, et mida sina saad selleks teha, et see asi nagu käiku läheks. Väga tähtis on muidugi töötajatele selgitada, et meil on siuke asi tulemas, siuke asi on töös. Et ega see ei tähenda, et keegi nagu tööst ilma jääks, sest meil on tänasel päeval, taaskord saan öelda, et vananev töötajaskond ja mingil ajahetkel on see niikuinii teemaks. Kas nad õpivad tänapäeval võib-olla selle roboti selgeks omal, robotiooperaatorid saavad kas või 0,5 kohta või mis iganes, aga nendel on võimalus sealt edasi teha, et tööta nagu ei jää reaalselt keegi. Pigem nagu meie kindlustame oma enda tagalat sellega, et kui kunagi isegi töötaja peaks otsustama koju jääda, meil ei ole tema jaoks lisatööjõudu vaja enam. Et kui me hetkel peame, võib-olla tõttan natukene ette, praegu räägin juba natuke meie demo projektist, et tuleme tagasi sinna. Lähme edasi. Digiküpsus hindamine. Et tänasel päeval on meil hästi palju Exceleid. Nagu enamus tootmistest, nagu siin eelnevad kõnelejad rääkisid. Et muidugi on meil ka üks väga valus kogemus selja taga.
proovisime ERP-i juurutada, saime valusalt vastu näppe, läks hunnik raha korstnasse, aga õppetund oli olemas. Et tänasel päeval oleme siis läbi finantseerimise nõustamise liikunud digitaliseerimise teekaardi loomise poole, mis on hetkel töös, peaks aprillis valmis saama ja sealt saame edasi liikuda. Et samamoodi finantseerimise nõustamise raport on väga asjalik, et mis toob välja nagu punktid, mida on vaja nagu sinna projektides sisse panna, kui kellelgi on rohkem EAS-i ja VTA-dega kogemusi, et seal on hästi palju selliseid väikseid asju, mis nõuded, mis tuleb ära täita või kirjeldada, et kui sa iga päeva sellega ei tegele, siis on nagu keeruline nagu mõista, et sul on vaja nagu tootlikkuse kasvu või jälle näiteks kas või kui palju tõuseb tootlikkus inimese pealt, et seda on nagu raske ennustada ise, et sa lased kellelgi kolmandatel osapooltel need pakkumised kõik ära teha, aga pärast selgub, et sul on ikkagi mitu punkti puudu. Sa lähed kohe mitu nädalat tagasi. Ega pole kindel, et sul on su koostööpartneri, kes on seda teinud, et tal on aega uuesti nende küsimuste juurde tagasi tulla või täiustada sinu projekti. Et sealt pigem saab seda, et sul on kindlad punktid eest, ta nõustab sind ennem ära, mida on vaja panna juba sinna projekti sisse, et see oleks nagu kohe täiuslik. Sina hoiad aega kokku, enda aega, teist aega, kõigi aega. Aeg on tänapäeval kallis, seega soovitan kõigile, et vähegi tahab nagu kiiresti liikuda, kellel endal pole piisavalt palju kogemusi. Kirke on väga osav, tark, oskab nõustada, et pole probleemi. Jäin küll digiküpsuse juurde pooleli, et sealt tuli välja see, et tegelikult meil on väike tootmine. Meil ei ole nagu käive väga suur, 4,5 miljonit aastas, võrreldes siin eelnevate istujatega väga väike, aga siiski proovime nagu endast parimat anda. Sealt toodi välja nagu just see, et pole nagu otseselt vajalik digitaliseerida, ettevõte on väike, Excel töötab, aga reaalselt tänasel päeval oleme sellises olukorras, kus me läheb peaaegu 80% aega tellimuste ümbertrükkimise peale. Et kui see nüüd ära digitaliseerida, tekib kõigile meeletult palju aega juurde, et naljaga olen öelnud, et võite mind siis ära koondada. Sest reaalselt minu töökoht jääb nagu üle, et pole vaja enam. Olen sellega aktsepteerinud, nõus, pole midagi. Elu on täis väljakutseid. Jaanuaris siis nüüd 23 tuleb meil, märtsis tuleb see koolitus. Tuleb meil koolitus robotiseerimise praktikas, otstarbekuse analüüs, otsustusprotsess ja praktilised rakendusnäitajad. Et kes soovib nagu robotitest rohkem teada saada, jällegi väga hea koolitus näha, mis jälle pinna pealt otsustada või robotit hankida, või üldse analüüse teha. Kindlasti saab väga hea ülevaata. Samamoodi nagu eelmine koolitus, kus tutvustati roboteid, milleks on nad võimelised, milleks suutelised. Et kindlasti soovitan, vähegi mõtleb robotiseerimise peale. Meie oleme saanud väga palju häid ideid sealt ja sellest räägime kohe edasi. Märts-aprill peaks olema Aire demoprojekt. Proovime enda demoprojekti sinna saada ja vaatame, kuidas meil läheb. Et hetkel on siis digitaliseerimise teekaart meil loomisel ja sealt edasi proovime liikuda digipöörde toetuse meetmesse. Et mis siis ongi nii ERP, kui kellelgi on plaanis ja siis ka robotiseerimine suures pildis on võimalik teha ka siukseid, sõna need oligi, integreeritud hankeid. Et kui kellelgi on vaja ERP-i ja roboti korraga, saab mõlemad panna sinna sisse, lihtsalt tuleb teha korraga. Mitu eraldi kulurida, kindlasti soovitan, kui on soovi.
meie demoprojekt, lihtlabane töö, pildi pealt vaadates. Korgi ladumine kasti. Inimene seisab 8,5 tundi jalge peal, lapib korki. Sinna on arvestatud puhkajad. Masin on seadistatud sedasi, et ta seisma ei pea jätma. Masin töötab, aga kui inimene tuleb pausilt tagasi, ta jõuab ka eest ära lappida. Mis omakorda tingib selle, et masinal on fikseeritud tsükliaeg, ta ei saa panna kiiremaks, küll aga aeglasemaks, aga see ei ole hea. Teine probleem on kindlasti nõudluse muutuv. Prognoosid on erinevad, kõiguvad kuust kuusse. Väga raske on ennustada, mida sealt täpselt tuleb ja kui palju. Kui tuleb suurem tellimus, siis tuleb kindlasti lisatööjõudu hankida. Hetkel on meil 4 vormi, millega me suudame neid korke toota. Ja tööjõu osas alati, kui tahame 4 hoida, me peame peaaegu 2 inimest juurde vaatama. See tähendab seda, et kui me peame 2 juurde vaatama ja räägime 4 vahetusest, see tähendab 8 inimest. See on küllaltki keeruline leida neid üle öö juurde. Teine küsimus on kvaliteet. Kui sa võtad ajutise tööjõu, kuidas sa suudad talle selle kvaliteedi selgeks teha, et seal on, tootel on kõrvad peal, mis nii-öelda, kui kasti valesti lappida, siis sein on õhuke 0,7 millimeetrit. Kui ta on sul laos seisnud nädal 2, kellel on laod külmad, kellel soojad, toode deformeerub ära, kui see kõrva osa muljub korgi lapikuks. Mis tähendab seda, et kui see jõuab kliendi juurde, klient tahab seda pudelile panna, talle see ei õnnestu. Lööb kas pudeli ventiili lõhki, nii et kõik kohad on magrofleksi täis, või jälle parimal juhul lihtsalt lööb korgi pooleks ja läheb hästi. Aga kui läheb ventiil, siis on nagu mõni probleemi, tuleb kõik liin ära vahust. Kui keegi on magrofleksiga tegelenud, vahtu lasknud, käed on täis saanud, siis kujutage ette, kui teil on vaja pudel täis vahtu liini pealt ära koristada. Rullikud asjad, mis kõik seal on, et üks omajagu tööd. Võimalik lahendus on meil siis robotpakkeliin. Ideaalis on ja võiks olla kvaliteedikontroll AI lahendusega. Sellest sain aru eelmisel koolitusel. Ei ole, see oli kuuljutt oli. Räägiti puidu sorteerimismasinast. Moodi õpetati masin puitu sorteerima. 45 000 pilti õpetati masinale selgeks. Tunneb ära sined oksakohad. Jällegi teemast täiesti väline plastitööstuses. Jätab puudu kõrva pealt. Siin on kõrvad. Et jätab sealt puudu, mis tähendab seda, et toode on praak. Vahest jääb materjal kõrbeb keo sisse ära. Sees kerib. See tähendab seda, et tekitab musti täppe sinna peale. Et seda ennetada oleks võimalik panna AI lahendus peale, mis vaatab toodet. Kas on täppe, ei ole, kui on, et jälle, kui suur võib olla või mismoodi saab olla. Ideaalis võiks olla lõpuks tulemus, kui robot on lappinud. Alumine kast, kus kõik on ilusti, midagi ei ole deformeerunud. On näidiskast, see ei ole tegelikult, me ei tooda niimoodi, et meil on ikka ühte värvi asjad kõik ühes kastis. Robot saaks hakata tegema 4 inimese tööd, mis iseenesest on okei, sest et taaskord oleme seal, kus meie töötajaskond vananeb ja tänapäeval enam me ei suuda leida inimesi, kes oleks nõus õises vahetuses olema. See on suur probleem. Me suudame leida inimesi, kes on hommikuses õhtuses kella 6-st poole 3-ni, poole 3-st õhtul 11-ni. 11-st hommiku kella 6-ni on väga raske. Ja kui sa pead seal seisma 8,5 tundi või öösel 7 tundi, et seda ühte asja lappida, siis võtab silme ees kirjuks ja läheb praaki sisse ja igasugu muid probleeme ka veel. Tootlikkuse kasvuks võib ennustada, need on kõik väga optimistlikud numbrid, realiseeritavad.
20% vähemalt, kui me saame selle asja tööle, sest robotil ei ole vaja puhkeaega, vormid on võimelised tegema oluliselt kiiremini tööd, kui nad täna hetkel teevad. Mis omakorda tähendab seda, et me saame hoida kokku lisatööjõu arvelt, pole vaja inimesi, samamoodi kuna me käib selle toote pealt üsna palju lattu tootmine, eelmiste tellimuste pealt ette ennustamine, siis ma arvan, et me tänase seisuga suudame need kõik ära katta ja rohkemaks pole praegu hetkel vaja. Samamoodi, kui tellimusmaht väheneb, saab nupust masina seisma, et kui sa paned 4 inimest, on omaette küsimus. Inimene tahab tööd, tahab raha, asi võib seista, on kulu 2 korda väiksem. Et siin klõpsin nupuga, väga vabandan. Ja hetkeline tasuvusaeg orienteerub 36 kuud, sõltuvalt tellimusmahust, kui kiireks saab, mismoodi, kui mõelda. Tänasel päeval oleme valmis liikuma edasi eskiisi. Tartu on heade mõtete linn, siis saame abi Atemixist, et loodame homsele kohtumisele, et vaatame, mis teha annab ja oleme tuleviku suhtes väga optimistlikud, et ehk läheb, sest antud töö on olnud päevakorras ligi 10 aastat tegelikult. Meil on olnud erinevaid vestlusi, mina pole siis küll tol ajal veel olnud sellel ametikohal, aga on olnud itaallased, on olnud soomlased, on olnud keegi teine, keegi kolmas, kes kõik on öelnud, et see töö on võimatu. Ja kui ma ennem rääkisin 8-leheküljelisest arvutusest, siis mulle öeldi konkreetselt, et see on võimatu. Kõik on öelnud, et see on võimatu. Mina suutsin leida ühe kontakti läbi Aire, kus mul soovitati Atemixi, et on ikka võimalik. Ja tänasel päeval siis juba liigume edasi rõõmsalt, et plaanid on paigas, vaatame, kuidas läheb, loodame, et läheb hästi. Ja saab näha. Minu poolt oleks kõik. Kui kellelgi on küsimusi, vastuseid tahab saada, palun pöörduge. Minu poolt kõik.